Дзӕуджыхъӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтытӕ ногӕй ивынц, уый уын нӕ раздӕры равдыстыты фехъусын кодтам. Бирӕ хӕдзӕртты лифтытӕ ӕрцыдысты заууатмӕ. Ивгъуыд аз сӕ цалцӕг кӕнын райдыдтой. Уӕлдай тынгдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ййӕфтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдон, стӕй карджын адӕм. Уыдон-иу мӕйгӕйттӕ фатерӕй хизгӕ дӕр нӕ ракодтой, уӕлӕмӕ ма куыд схиздзыстӕм, зӕгъгӕ. Ныр хъуыддаг хуыздӕрдӕм аивта, цӕрджытӕ ног лифтытыл дӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ кӕнынц. Семӕ Доваторы проспекты нудӕсӕм хӕдзары цӕрджытӕ дӕр. Се нкъарӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой ме мкусӕг Брытъиаты Феликсӕй дӕр. Уӕлӕй иунӕг лифт дӕр хӕдзары ӕнӕсгӕрстӕй нал ныууагъта. Ам, Доваторы номыл уынджы, нудӕсӕм хӕдзары зӕронд лифтытӕ бӕлвырд рӕстӕджы мгъуыдмӕ ивд не рцыдысты. Ныр сӕ хъул сах абад ӕмӕ къуырийы дӕргъы цин кӕнынц ног лифттыл. Уыдон дзуапп дӕттынц ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Кусынц ӕнӕкъуылымпытӕй. Кабинӕтӕ уынӕр нӕ кӕнынц, сӕ уӕзӕгтӕ ласӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр фӕфылдӕр сты. Алы уӕладзыг дӕр сылгоймаджы хъӕлӕс фӕлхат кӕны. Кабинӕтӕ сты автоматизацигонд, ис дзы бахъуаджы рӕстӕг диспетчермӕ бадзурыны фӕрӕз дӕр. Сӕ бахизӕнтӕ сын сифтонг кодтой видеоцӕстдарды системӕтӕй. Ахӕм хуызы сӕ бахъахъхъӕндзысты знаггадгӕнджытӕй. Удӕнцойдзинадӕн аргъ скодтой бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Ног лифтытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ уынӕр нӕ кӕнынц. Зӕронд лифты хъӕр-иу суанг мидӕггаг уатмӕ дӕр хъуысыдис. Ӕнӕсхъиугӕ мӕлӕхсцыд кӕнынц. Ӕрмӕстдӕр йӕ дуар афтӕ сындӕггай гом кӕны, ома ӕрӕгмӕгомау, уӕвгӕ уымӕн дӕр ницы у. Нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, куыд кусынц, уый. Мӕ бон уый зӕгъын у мӕ сыхӕгты номӕй дӕр. Бирӕуӕладзыгон хӕдзары лифт никуы баивтой. Ног лифтытӕй цӕрджытӕн зӕрдӕ бавӕрдтой ивгъуыд азы. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой ноябры. Райхӕлдтой зӕронд лифтытӕ, ӕрбаластой ног кусӕнгӕрзтӕ. Нӕ лифтитӕ хуарз фӕккуста, фал ку цӕуианӕ уже хъис-хъис кодта, ма ӕнӕтӕрсгӕй си сбадӕн нӕ адтӕй. Ну, лифты управлени дӕр нӕмӕ хъӕбӕр фӕккӕсионцӕ, и мастертӕ дӕр, ӕной дӕр. Фал адӕймаг ку базӕронд уӕд ин гӕнӕн нечибал ес. Ма сӕ рӕстӕг ӕрхъӕрттӕй раййевуни туххӕй ма стур спасибо хецауадӕн дӕр. Ноябри мӕйи райдӕдтонцӕ косун. Ма сӕ бон куд адтӕй, уотӕ кустонцӕ. Бӕргӕ тагъддӕр дӕр ку адтайдӕ, фал ӕвӕдзи адӕймаги зӕрди куд фӕууй, уотӕ нӕ рауайуй. Бындурон цалцӕг ӕххӕстгӕнӕг куыстуӕтты иумӕйаг бадзырдмӕ гӕсгӕ ӕдӕппӕтӕй баивын хъуыд 166 лифты. Уыдонӕй нӕуӕдз ӕртӕ лифты 2008 азы кӕронмӕ. Цы 73 кабинӕйы ма дзы баззад, уыдон 15 апрелмӕ хъуамӕ сцалцӕг кодтаиккой, фӕлӕ нӕ рауад алы аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Уыимӕ ма ног лифтыты дӕр хъӕндзинӕдтӕ разынд. Уавӕрыл сахадыдтой цӕрӕнуӕтты коммуналон, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады кусджытӕ. К сожалению, к сожалению, я скажу, что Хъыгагӕн, куыстыты фыццаг къӕпхӕнӕй разыйӕ нӕ баззадыстӕм. Семӕ куы аныхас кодтам, уӕд иу хатдзӕгмӕ ӕрцыдыстӕм. Хъӕуы сӕ сӕ куыстыты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Радтам сын рӕстӕг, цӕмӕй сӕ куыст дӕр банывыл кӕной. 2019 азы райдианӕй хъӕндзинӕдтӕ иуварс кӕнын райдыдтой. Цалдӕр бригадӕй ивд ӕрцыдысты, рӕстӕг дӕр сын уӕдӕ бирӕ нӕ уыд. Абоны бонмӕ 133 лифты кусынц. Иуӕй-иутӕ ма дзы хъуамӕ сбӕрӕг кӕной Ростехнадзоры специалисттӕ. Цы ӕстай лифты ма хъуыд ног азы райдианӕй сцалцӕг кӕнын, уыдонӕй ма баззад 33. Иннӕтӕ аиппытӕ уал аиуварс кодтой. Се скусыны размӕ лифтытӕ сбӕрӕг кодта Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджыты разамынды сӕрмагонд къамис. Ныр сӕ пайда кӕнынц, сты разамындӕттӕг компанийы бӕрны. Ӕдӕппӕтӕй лифтытӕ баивыныл бахардз кодтой 360 милуан сомы. Брытъиаты Феликс, Дедегкаты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ.